INS Center selalu memperhatikan wan merasakan nasib warga di tengah pandemi COVID-19 nang hingga wayah ini belum menunjukkan tanda-tanda akan berakhir. Melalui program Jumat Berkah, yayasan nang dikomandoi Yuni Abdi Nur Sulaiman ini pun menyusuri warga di Jalan Tunjung Maya Pal 3,5, Kelurahan Karang Mekar, Banjarmasin Timur, untuk memberikan bantuan. INS Center selalu memperhatikan wan merasakan nasib warga di tengah pandemi COVID-19 nang hingga wayah ini belum menunjukkan tanda-tanda akan berakhir. Melalui program Jumat Berkah, yayasan nang dikomandoi Yuni Abdi Nur Sulaiman ini pun menyusuri warga di Jalan Tunjung Maya, Pal 3,5, RT 32, RW 01, Kelurahan Karang Mekar, Banjarmasin Timur untuk memberikan bantuan jelang tengah hari Jumat 27 Agustus 2021. Sebagian dari warga wan jamaah yasinan pun dikumpulkan di Musola Janatun Naim untuk menerima bantuan yang diberikan INS Center yang diserahkan melalui koordinator INS Center wilayah Banjarmasin Selatan, Erosa. Ya, sip. Bebawaan lah, bebotor. Koordinator INS Center wilayah Banjarmasin Selatan, Erosa, wayah ditakuni Prima TV memadahkan, kegiatan sosial ini adalah program Jumat Berkah yang dilakukan setiap pekan oleh INS Center secara bergiliran di lima kecamatan di Banjarmasin. Bantuan ini, ujar Erosa, sebagai bentuk kepedulian INS Center pada warga yang benar-benar memerlukan wan sudah menjadi tradisi sejak almarhum H.A. Sulaiman Habi masih hidup. Apa, Om? Saya jelaskan, Om. Hari ini kegiatan rutin dari INS Center ialah Jumat Berbagi, yang mana minggu ini kena daerah Banjar Timur, di Kelurahan Karang Mekar, terkhusus di daerah Tunjung Maya. Nah, karena kami melihat daerah ini memang patut untuk diberikan sumbangan, karena kami melihat juga demi, apa, mengurangi penderitaan di masa PPKM ini. Nah, kegiatan ini juga kelanjutan dari kegiatan yang dulu pernah dilakukan oleh almarhum Haji Sulaiman HB yang sekarang diteruskan oleh anak beliau, Bapak Yuni Abdi Nur Sulaiman. Beliau juga titip salam karena hari ini kebetulan beliau bersamaan dengan ulang tahun Hasnur Group. Ada berapa banyak paket, Om, yang dibagikan hari ini? Kita memberikan paket untuk duafa 11 kantong beras dan souvenir 11, dan kita memberikan nasi kotak sebanyak 70 nasi kotak yang dibagikan ke warga setempat. Oh, iya. Siap. Oke. Ketua RT 32 Kelurahan Karang Mekar, Banjarmasin Timur, Muhammad Judi, mengucapkan terima kasih wan bersyukur karena warganya sudah mendapatkan perhatian wan kepedulian INS Center. Atas bantuannya dari INS Center untuk warga Kelurahan Karang Mekar, khususnya daerah Tunjung Maya Dalam, yang diberikan oleh Yuni Yuni Abdul Sulaiman. Ya, terima kasih. Harapannya, Pak RT, apa, Pak RT? Harapannya agar kegiatan ini dapat berlanjut terus untuk membantu masyarakat lah, kayak gitu. Siap. Ketua Yasinan Musola Janatun Naim Hasratu Jannah mengaku senang mendapat bantuan dari INS Center karena sangat berarti wan bermanfaat di tengah perekonomian yang semakin sulit di masa pandemi ini. Hasratu Jannah mewakili jamaah yasinan lainnya mengucapkan terima kasih pada INS Center nang selalu memperhatikan warga nang dilanda kesulitan. Banyak atas pemberian INS Center, mudah-mudahan berkah. Amin ya Allah, amin. Mudah-mudahan berkelanjutan. Ya lah.